Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Каҫал енче пурӑнакансем валли фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Савӑнӑҫлӑ пулӑмпа вӗсене Михаил Игнатьев саламларӗ. Паян Атӑла 10,000 шӗкӗ леккине ячӗҫ. Вӑл осетр йышне кӗрекен пулӑ шутланать. Ӑна хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ. Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсен картишӗсенче эко-парковкӑсем тума пуҫланӑ. Кӑҫал республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетмелли программа хӑйӗн ӗҫне вӗҫлет. Ҫурла уйӑхӗнче юлашки ҫӗрмӗш ФАП уҫӑлмалла. Паян ҫак савӑнӑҫ Комсомольски районӗнчи Дубовка ялне те ҫитрӗ. Дубовка ялӗнче пурӑнакансене кивӗ ФАП пирки паян нимӗн те аса илтермест. Ҫак вырӑнтах пулнӑ вӑл. Йывӑҫ лартнӑ ҫурт пулнӑ. Хӗлле ӑна кӑмрӑкпа хутса тӑнӑ. Ҫумӑрсем хыҫҫӑн пӳрт тӑррине кашнинчех шӑтӑксенчен хуплама тивнӗ. Малтан ӗнтӗ эпир кивӗ зданире ӗҫленӗ. Кун пек ҫутӑ, пысӑк, хитре ФАП ҫинчен мечтать та туман пуль. Наконец-то ӗнтӗ пире ҫавӑн пек чаплӑ фельдшерский пункт туса пачӗҫ. Лере ӗнтӗ кивӗ ҫӗртре эпир пит мӗнех условисем ун пекех пулман ӗнтӗ кунти пек. Халӗ кунта пур ҫӑмӑллӑх та пур. Ултӑ пӳлӗм, электроэнерги, газ тата шыв кӗртнӗ, ҫӗнӗ оборудовани лартнӑ. Ҫурта юсаса ҫӗнетме республика бюджетӗнчен 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Виҫӗ ял тӑрӑхӗнчи ҫынсене сипленме ҫӳреме май пулӗ. Терапевт куллен килсе ҫӳрӗ. Пӗтӗм халӑх савӑнать, ялӗпе савӑнатпӑр. Вӑл хавхаланса тухнӑ пурте. Пирӗн газ пур халь, шыв пур, пурте питӗ лайӑх пурӑнатпӑр. Начар пурӑнмастпӑр, сӗрӗ лайӑх. Пирӗн курорт вырӑнӗ хӑвӑр куратӑр веҫех. Вӑрман кругом вӑрман. Питӗ ҫавӑнпа ҫӗнелсе пынӑшӑн питӗ халӑх савӑнать. Элпуҫ ялӗнче тӑрӑшсах ҫӗнӗ шкул ҫӗклеҫҫӗ. Киввине 60-мӗш ҫулсенче тунӑ. Унта спортзал та ҫук. 160 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкулӑн пӗрремӗш хутне ҫӗкленӗ. Тепӗр ҫул вара шкул хӑйӗн алӑкӗсене уҫӗ. Михаил Игнатьев строительство ӗҫне тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Шкул ҫуртӗнчех 40 ача ҫӳремелли ача сачӗ те пулӗ. Строительсем пирки каласан, вӗсем вӗсем ӗҫӗпе эпир питӗ кӑмӑллӑ, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вот ирхине ирех ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ те каҫпа вот тӗттӗмленичченех ӗҫлеҫ. Михаил Игнатьев Кӗҫӗн Каҫалри ҫӗрулми уйӗнче пулчӗ. Комсомольскинчи пахча ҫимӗҫ агрофирма 200 гектара яхӑн пахча ҫимӗҫ лартнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 3% ҫурӑ нумайрах. 140 гектар ҫӗрулми лаптӑкӗнчен 7 гектарне пухса илнӗ. Вӑл 150 ытла тоннӑпа танлашать. Кашни ҫулах ҫак предприяти агро-ҫӗр рейтинга лекет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Машинӑна ӑҫта лартса хӑварас? Ҫак ыйту ҫӑмӑл автомашинӑпа ҫӳреме юратакансене кашни кун аптратать. Каҫхине ӗҫрен таврӑнсан ҫурт тавра иккӗ-виҫҫӗ ҫаврӑнмасӑр ниепле те ӗҫ тухмасть. Машинӑна хӑварма вырӑн ҫук. Шупашкарти Мускав проспекчӗн 19-мӗш ҫуртӑн ҫиччӗмӗш корпусӗнче пурӑнакансем ҫак ыйтӑва ҫӑмӑллӑнах татса панӑ. Машинӑсене лартмалли вырӑна укҫасӑрах тума май пурччӗ, тет кунти хваттерсен хуҫисен юлташлӑх пуҫлӑхӗ Геннадий Миронов. Шупашкарта ҫак тӗлӗшпе тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ ятарлӑ программа ӗҫлет. Хула парнине кунта пурӑнакансем кӗтес темен, хӑйсемех укҫине пуҫтарнӑ та хальхи саманапа килӗшсе тӑракан машина вырӑнӗ туса лартнӑ вӗсем. Никам та чараймасть ҫынсене машина илме, никам та чараймасть ҫынсене хӑйӗн машинипе картишне кӗме. Вырӑн ҫук пулсан ҫын кӑшта кӗрсе каять, тротуар ҫине кӗрсе каять, газон ҫине кӗрсе каять. Май пур. Вот эпир мӗн чул пирӗн ҫӗр ҫурт тӗрри тавра пуррине эпир турӑмӑр, ну урӑх пирӗн май ҫук. Вот 27 вырӑн пӗтӗмпе эпир турӑмӑр. Экопарковка теҫҫӗ кунта пурӑнакансем машинсем валли тунӑ ҫӗнӗ вырӑна. Ҫӗре асфальтпа хупӑрласа хуман вӗсем. Пыл хурчӗн карасне аса илтерекен пластик сарнӑ, ун ҫийӗн ешӗл курӑк тапса тӑрать. Ҫак меслет таврари сывлӑша тасарах тытса тӑма май парать. Ҫак ҫурта тусассӑнах картишне кӗрсе тухма машинӑпа питӗ йывӑрччӗ. Ҫав парковкӑна тунӑ хыҫҫӑн кашни кам ӗнтӗ интересленет ҫав ыйтупа килӗштерсе, пӑхса тухса укҫалла илнӗ хыҫҫӑн халь хуть те хӑш вӑхӑтра та кӗрсе картишне кӗрсе хӑвӑн вырӑна ларма питӗ меллӗ. Крибов урамӗн тӑххӑрмӗш ҫуртӗнче пурӑнакансем вара хӑйсен ҫурчӗпе юнашар машинӑсене лартмалли вырӑн тӑвассине хирӗҫ. Сывлӑш вараланни тата урама тухсан ачасем урапа айне лекме пултарни пӑшӑрхантарать вӗсене. Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров итлерӗ ҫынсене. Машинӑсем валли ятарлӑ вырӑнсем йӗркеленӗ чухне пурне те лайӑх пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр терӗ вӑл. Халӗ хула администрацийӗнче ҫитес ҫулталӑкра автомашинӑсене лартмалли лаптӑксене тума хатӗрленеҫҫӗ. палӑртаҫҫӗ. Юлашки ҫур ҫулта Шупашкарта 44 пин машина хушӑннӑ. Ҫакна шута илсен ӗҫ чылай. Алина Шампулина, Олег Якимов, Республика кӑларӑм валли. Республикӑри блогерсем общество экспертизи проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн интернет хастарӗсем республикӑри министрсемпе тӗл пулса хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене уҫӑмлатаҫҫӗ. Тӗл пулу пӗтӗмлетӗвӗсемпе вӗсем министра тата вӑл ертсе пыракан тытӑма хак параҫҫӗ. Хальхинче вӗсен графикӗпе ҫут ҫанталӑк министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Евгений Евшинпа тӗл пулмаллаччӗ. Анчах паян вӗсем ҫут ҫанталӑк пирки калаҫнипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ, ӑна усӑ та кӳчӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра нумайӑшӗ вӑрманта е юхан шыв хӗрринче канма кӑмӑллать. Анчах та хӑшӗ-пӗри ҫӳп-ҫапа ҫут ҫанталӑкра хывӑтса хӑварать. Халӗ Раҫҫейре юхан шывсемпе кӳлӗсене таса ҫырансем парнелер акци пырать. Блогерсемпе общество хастарӗсем шӑпах унта хутшӑнчӗҫ те. Вӗсем Варламовка ҫыранне ҫӳп-ҫапран тасатрӗҫ. Канакансем юратакан вырӑнсенче ятарлӑ пӗлтерӳсем вырнаҫтарчӗҫ. Вӗсем кашнинех хӑйсен хыҫҫӑн тасатма чӗнсе калаҫҫӗ, унсӑр пуҫне йывӑҫсене хуҫмалла мар пирки аса илтереҫҫӗ. Ҫакӑн пек паллӑсем вырнаҫтарнӑ ҫӗрте тасарах пулнине асӑрханӑ ӗнтӗ. Ҫак ӗҫ Атӑл леш енчи вӑрмансене чӗртме, пушарсенчен сыхласа хӑварма, тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатма май парать. Таса вырӑнта канма та, пурнӑҫпа киленме те кӑмӑллӑрах. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Ҫӗкӗ паха йышши осетр йышне кӗрекен пулӑ шутланать. Патша сӗтелӗн пулли тенӗ ун пирки. Ӑна хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ. Паян Русгидро пӗрлешӳ йӗркеленӗ 20-мӗш экологи акцийӗпе Атӑла 10 000 ҫӗкӗ леккине ячӗҫ. Экологи акцийӗн тӗллевӗ – Атӑлти ҫӗкӗ пуллин шутне ӳстересси. Асӑннӑ мероприяти Атӑл лешӗнчи Октябрьски поселокӗ ҫывӑхӗнче иртрӗ. Кунта лӗкке ятарлӑ транспортпа илсе килнӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫе Ҫӗнӗ Шупашкарти социаллӑ реабилитаци центрӗнче канакансемпе пурӑнакансем те хутшӑнчӗҫ. Ачасем сав кӑмӑллӑ. Ҫак куна чӑн-чӑн уява ҫавӑрчӗҫ. Вӗсен вӑйӗпе ҫут ҫанталӑк пуянланать-ҫке. Вӗсенчен чи маттуррисем пӗчӗк пулӑсене ырӑ ҫул сунса Атӑла ирӗке ячӗҫ. Пирӗншӗн паян тӗлӗнмелле уяв. Ҫак уявра ачасем хӑйсен куҫӗпе курчӗҫ, хӑлхипе илтрӗҫ. Хӑш-пӗрисем тытса та пӑхрӗҫ. Атӑл шывӗнче пулӑсен шутне мӗнле ӳстермелли ҫинчен пӗлчӗҫ. Ачасене пӗчӗкренех вӗрентмелле, ҫут ҫанталӑка сыхламалла, ҫут ҫанталӑк мӗн пире Турӑ панине упрамалла, упрамалла анчах мар, тата вӗсене нумайлатмалла. Хаклӑ та паха йышши лӗкке тӑватӑ уйӑх ҫитӗнтернӗ. Юлашки ик эрнере вӗсене Атӑлти шыв температурине хӑнӑхтарнӑ. Шӗкӗ хура сӑрӑ тӗслӗ, 30 ҫул таран пурӑнма пултарать, 120 сантиметра ҫитет. Халӗ вӗсен йывӑрӑшӗ 10 грампа танлашать, тӑршшӗ 10-12 сантиметр. Акцие хутшӑнакансем анлӑ юханшыв ирӗклӗхне янӑ ҫамрӑк йыш телей тупса тепӗр темиҫе ҫултан ӑру парасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Шӑрӑх ҫанталӑкра шывра путакансен йышӗ нумайланать. Шупашкарти ГЭС ҫумӗнче чутах инкек пулман. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫынни юраман ҫӗрте ӳсӗрле шыва кӗме шутланӑ. Хӑйне япӑх туйнӑран путма тытӑннӑ. Ҫыран хӗрринче уҫӑлса ҫӳрекен Валерий Ермин ҫакна курсан пӗр тӑхтамасӑр хӗрарӑма ҫӑлма ыткӑннӑ. Паттӑрла ӗҫ 28 ҫулхи хӗрарӑмӑн пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Ӑна туртса кӑларнӑ хыҫҫӑн 73 ҫулхи пенсионер васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Телее хӗрарӑм сывӑ юлнӑ. Сиплев учрежденинче тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ӑна киле янӑ. Ҫакӑн пек инкеке ҫакланас мар тесен мӗн пӗлмеллине паян Волна ача-пӑча лагерӗнче канакансене ӑнлантарчӗҫ. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу пама транспорт полицийӗн ӗҫченӗсем вӗрентрӗҫ. Атӑл леш енче вырнаҫнӑ Волна кану лагерьне шыв транспорчӗпе ҫитмелле. Транспорт полицейскисем канакан ҫынсем шыв ҫинчи йӗркене мӗнле пӑхӑннине те хак пачӗҫ. Калӑпӑр, пӗчӗк кимӗпе ҫӳрекенсен автомобиль водителӗсем пекех йӗркене пӑхӑнмалла. Кун пек рейдсене вӗсем ҫуллахи вӑхӑтра час-часах ирттереҫҫӗ. Лагерьти ачасене транспортра тата вокзалсенче, чукун ҫул ҫинче час-часах пулакан инкексем пирки каласа пачӗҫ. Калӑпӑр, шывра паллӑран аякка кӗмелле мар, чукун ҫул ҫинче выляма юрамасть. Ҫак правилӑсене лайӑхрах астуса юлма мультфильмсемпе роликсем пулӑшрӗҫ. Ачасене транспортри пурлӑха упрамалли пирки те калаҫрӗҫ. Чи малтанах ку пассажирсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Калӑпӑр, пуйӑсри радиона ҫӗмӗрсен пассажирсем информацие илтмесӗр хӑйсен чарӑнӑвне ирттерсе яма пултараҫҫӗ. Эпир ӗҫлекен. Объектсем ҫинче пирӗн ача-пӑча лагерӗсемех ҫук. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Атӑл тепӗр енче вырнаҫнӑ пулнипе ҫак лагере ӗнтӗ эпир кайса килме шут тытрӑмӑр. Мӗншӗн тесен унта вӗсем каҫаҫҫӗ ытларах ҫак шыв транспорчӗпе. Ну вот май килнӗ таран ӗнтӗ ҫавӑн пек йӗркесем ирттермелле. Мӗншӗн тесен ача-пӑча хӑрушсӑрлӑхӗ вӑл питӗ актуаллӑ тема хальхи вӑхӑтра уйрӑмах. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Кашни ҫынна юрату, тимлӗх кирлӗ. Ватӑсене вара пушшех те. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн «Сывлӑх патне пӗрле утӑм тӑвар» проекчӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарта паян сывлӑх ярмӑркки иртрӗ. Уява аслӑ ҫултисене сума суса йӗркеленӗ. Ӑшӑ, ырӑ сӑмах ылтӑнран та хаклӑ. Аслӑ ӑрурисене тимлӗх уйӑрнине нимӗн те ҫитмест. Вӗсем валли паян пысӑк уяв йӗркеленӗ. Тренажерсем ҫинче тӗрлӗ хускану тунӑ хыҫҫӑн ватӑсене чейпе сӑйларӗҫ. Пӗтнӗк, шӑлан, сарҫи пути курӑкӗсенчен вӗретнӗ чей сывлӑхшӑн питӗ усӑллӑ. Халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центра ҫӳрекен ватӑсем вӗсене Атӑл леш енне кайса пуҫтараҫҫӗ, типӗтеҫҫӗ. Тӗрӗс апатланни ӗмӗре вӑрӑмлатать, тӗрлӗ чир-чӗртен упрать. Сывлӑх ярмӑрккинче ватӑсене тӗрӗс апатланмалли пирки те каласа пачӗҫ. Кунта диспансеризаци иртме ятарлӑ кӗтес те йӗркеленӗ. Аслӑ ҫултисем холестерин шайне, юн пусӑмне, кӗлетке виҫине, хӑйсен кӗлетке ҫӳллӗшне тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Медицина ӗҫченӗсем вӗсене усӑллӑ сӗнӳсем пачӗҫ. Сывлӑха врачсем патне кайнипе сыхлама май ҫук вӗт-ха, пӗчӗкренех пуҫламалла. Тӗрӗс апат-ҫимӗҫ ҫимелле, спортпа ытларах заниматься тумалла. Алпа та тӗрлӗрен рукоделипе заниматься тусассӑн алсем те ӗҫлеҫҫӗ ватӑ ҫынсен. Ҫавӑнпа ҫак пирӗн паян центрта 20 ытла пирӗн кружоксем ӗҫлеҫҫӗ. Хамӑр центрта пирӗн кашни кунах 100 ҫына яхӑн. Кунта килеҫҫӗ пирӗн спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Ну, кӑмӑллӑ мар пулсан пирӗн пата, наверное, ун чухлӗ ҫын килмест. Кашни кун вот 100 тӗрлӗ ҫына яхӑн килни, наверное, вӑл чӑнах та вӗсем килӗшнипе килеҫҫӗ ӗнтӗ. Йывӑҫ тымарӗпе, этем сывлӑхӗпе ҫирӗп теҫҫӗ халӑхра. 81 ҫулхи Римма Григорьева кашни ир шӑмшака ҫемҫетме физзарядка тӑвать. Йывӑр саманара ӳснӗскер паянхи пурнӑҫа ырлӑх мар-ши тет вӑл. Эпир кун пек пурнӑҫа курман, ҫавӑнпа пире кунта питӗ килӗшет. Хальхи пурнӑҫ шутсӑр лайӑх тесе калас килет. Кун пек канса курман, канмалли май те пулман, вӑхӑт та пулман пирӗн. Вот. Халь ватлӑха тухнӑ май килте ларас килмест, ҫамрӑксемпе пӗрле хутшӑнас килет, заниматься тӑвас килет. Ватӑ ҫын ӑс памасан, пехиллемесен ӗҫ пымасть тенӗ ӗлӗк. Аслисем калани яланах вырӑнлӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатасси пирӗн парӑм. Республикӑра ҫирӗп чунлисем марафон иртет. Ӑна Афганистанран ҫарсене илсе тухнӑранпа 26 ҫул, Аслӑ Ҫӗнтерӗве тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Етӗрне, Ҫӗмӗрле, Канаш хулисенче патриотлӑх марафонӗ паянтан пуҫланнӑ. Вӑл утӑ уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Шупашкарта вӗҫленет. Ҫирӗп чунлисен йышне пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫарта сусӑрланнисем те, ветерансем те, ҫамрӑксем те. Кӳмепе ҫӳрекенсем паттӑрсене асӑнса чечек хума палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ спорт тӗсӗнче тупӑшасшӑн. Вӑл шутра бочча, дартс, новус, пӑшал салатса пуҫтарас енӗпе. Сӗтелҫи теннис, шашкӑлла, нарды вылякансен, кире пуканӗ йӑтакансен хушшинче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Марафон ыран Шупашкарта Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче 14 сехет те 30 минутра пуҫланать. Шупашкар хурчкисем баскетбол команди ҫӗнӗ сезона пысӑк плансемпе кӗрет. Вӗсене йышпа ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлаҫҫӗ вӗсем. Плей-офф тапхӑра тухма тӗллев лартнӑ ҫамрӑксем. Атӑл леш енче вырнаҫнӑ лагерьте 2 метртан ҫӳллӗ каччӑсем нумайӑн пухӑннӑ. Ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен хӑйсен ӑсталӑхне кунта туптаҫҫӗ вӗсем. Шупашкар баскетболисчӗсем тӗрлӗ хускану туса ӳт-пӗве пиҫӗхтереҫҫӗ, ҫӗнӗ сезонра ҫӗнтерме хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрлештернӗ ушкӑна йӗркелеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ултӑ спортсменпа контракт ҫырса ҫирӗплетнӗ. Пӗлтӗрхи сезонрисемех. Вӗсен йышӗнче Николай Долматов, Богдановсен пиччӗшӗпе шӑллӗ, Алексей Никифоров, Руслан Хайретдинов, Андрей Борисов. Шупашкар хурчӑкӗсен малашлӑхӗ ҫутӑ пуласса шанаҫҫӗ тренерсем те, ҫак командӑшӑн выляс кӑмӑллисем те. Вӗсем вара 45-ӗн. Пурте ӑста баскетболистсем. Ҫавӑнпа тренерсен штабне тепӗр 9-10 пултаруллӑ ҫамрӑка суйлама ҫӑмӑлах пулмасть. Командӑн тренерӗ Сергей Худаев ытти клубшӑн вылянӑ чӑваш каччисене пурне те Чӑваш Ене каялла чӗннине пӗлтерчӗ. Вӗсем хаваспах тӑван еншӗн выляма килӗшнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ команда плей-офф тапхӑра тухасса шанаҫҫӗ. Шупашкар хучӑкӗсен иккӗмӗш командине те йӗркелеме палӑртнӑ. Вӑл хӑйне икӗ-виҫӗ ҫултан пур енлӗн кӑтартма пултарӗ. Халӗ аслисемпе танах ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, теҫҫӗ тренерсем. Тренировкӑсем ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Шурӑ чулсем лагерьте вӗҫленеҫҫӗ. Шупашкар хурчӑкӗсем ҫӗнӗ ушкӑнпа хула кунӗнче паллаштарӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер ялар.